Mae Derfel arbennig hun yn y Deli am y tro cyntaf gan bod ei fam wedi mynd ar day trip i'r Rhyl. Neu di joio'r exercise coelio fi. Sio mae'r diwrnod yn mynd Derfel? Prysur. T'mod, yn amlwg fel celeb Cymraeg, dwi hen arfer gorfod gweithio o dan bwysa. I'm not wanted to my own horn usually, ond ti'n gwybod be? Dwi'n dweud fi ddim dopi eitha da. Do, ti'n math rei bobl o'r dro leek and potato soup. Be gatho nhw? Carrot and coriander. Nath rei pobl o'r dro vegan sausage and mash. Be gatho nhw? Be gatho nhw? Pork. Sausage and mash. Nath nhw gwyno? Na. O'n nhw'n gwybod? Na, ond dwi'n meddwl bod chdi'n methu pwynt o beth dwi'n trio i ddeud. Dwi'n gwybod sa'n nhw'n meindio. Mae pobl y dre yma, dyn nhw'n superficial fel ali. Da ni'n Cymru Cymreig go iawn. Fel ddudodd Dafydd Iwan yn 1846, we're here for a long time, not a good time. Felly heblaw am y camgymeriadau, so ti'n gweud bod ti'n ddigon gyffyrddus ar ben dy hun? Da ni'n brysu rhan ffwrdd eich nôl fori, ie? Dwi'n meddwl, pan ti fod meddylfryd positif tha fi, ydy di wneud wbath. Mae'r cwsben yn dod, 2 funud. Na, swn i'n meddwl bod chdi'n meddwl nabo fi, dwi'n hopeless o beth o fel. A sa chdi gofyn eitha pwy na? Chris, so meddwl bod chdi? Os o'n neud well job na fi, eitha. O, dwi'n i'n meddwl gyda fi lot ar ymlaen ar y funud, dwi'n efo gwaith. Na. Excuse me, ti siordro ta be? Wyt ti siarad efo? Dwi'n trio siarad efo chdi, dwi'n trio gael chdi ordro. Come on, beth ti isio? Wyt ti isio busnes i ta be, bet? Wel oes, siwr, ond dwi'n isio siarad efo chdi trwy dydd. Come on, let's go! Wyt ti serious? O, ti'n ma beth, sgyn mynnodd efo hyn, met. Go on, ti'n band. Cer o ma, cer! Cer, wan! Ma, paid y poeni, bet? Waw, anifir, dyna de! Waw, dwi'n mor sori bod chi wedi cael gweld hynna. Rei pobl ddim wedi cael ei dwyn i fyny fo manners. Felly, Derfel, fi... Sori, mae'n ffordd arall i mynd o'n. Rwyd. Oh god, dwi'n mynd coelio hyn. O na, ti'n ffocin serious? Reit, dwi wedi cael negas gyn Hermes. Mae nhw'n newid delivery slot ASOS fi i between 2 and 3. Yn lle 5 and 6. O, grasisa mae'n gloch di wan. O, shit. Dwi wedi rhoi adres tu arno fo. Os yn neb adra. Fuck. Pan bod hyn bod yn digwydd i fi. Reit, na, sorry. Calm down. Be fydra i neud? Leave with neighbour, no chance fydd hi wedi rhoi ar Facebook for sale. Be fydra i neud? Fydra i gau? Wel, rhaid fi gau bydd. Fi na'n syniad da. Be arall fydra i neud? Sorry, dwi'n gorau cau. Sa'n byd arall eisiau neud na does? Fucking hell. Reit, os ai ata wan, os yna dal y bus o can cyfni, ddylsa bod fi ata mewn pryd. Fuck. O, grasisa. Always me. O, mae'r rhaint allan, di. Excuse me. Haia, da chi'n iawn. Sorry, cain gynnar, rhaid chi fynd. Da ni'n cain gynnar, we have to go. Come on. World War III. Diolch yn fawr i chi. Wela ni chi eto. Champion. Na ni. Gret. Fucking hell. Oedden nhw'n di talu. Ffwcio fo. Reit. Oce. Eto na ofn i gerall am lift. Mae poch yn dda fo. Hela. Reit. Be dwi'n neud? Sorry, Cyw. Dwi'n mor sorry. Heddiw da ni'n gorfod cael gynnar due to unforeseen circumcisions, iawn. So, sy'n just cloi y drws ar ffordd allan, ti'n rili gwerthfawrogi hynna? Madge Llywelyn, yma o adran iechyd cyhoeddus y cyngor. Ti'n fucking serious? Oh my god, thank God.
Oh, ges di text fi. Oh, thank God. Lle mae hi wan ta? Yn cefn yn ei llanog, mae'n siŵr. Ti'n meddwl beth yn teimlo fatha am chwdus di? Mae'n union thanos o'n prom yn meifod eto. Ia, mae'n iawn. O, mae hi. Be sy'n mynd ymlaen lle? Wel, sgyn i'n newyddion da i chi mewn afon. Sori, Mag, cyn i chdi ddechrau. Sheila, ysach chdi heb dwi'n mynd i'r hil, so ddim o hyn yn digwydd. O, stan! Be di'r broblem lle? Wel, dwi'm yn gwybod lle i ddechrau, dweud y gwir. Ond mae yna sawl peth yn o'r yrgell gefnco sydd wedi hen weld i expiry date. Expiry date. Expiry date? Oh, Mad, gwranda, oce? Dwi'n siŵr deitha chdi sut i wneud job chdi, ond mae pawb yn gwybod na just suggestion di'r date na. Oce, come on, paid fod mor close-minded. Mae'n 2020 for God's sakes. Os o beth arall? Wel, dwi'n i'm os ydych chi'n ymwybodol o'r wefan TripAdvisor, ond mae yna sawl adolygiad yn rhaid enw drwg iawn i'ch delu chi ar y wefan honno. TripAdvisor. TripAdvisor. Oh, God. Hold on, reit. Mae hyn yn mynd i fod bach yn awkward i fi. Gwranda, Mad, dwi'n celeb Cymraeg, oce? Ac yn anffodus, dwi'n cael lot o trolls, online haters, so probably, gan bod y wefan yma online, nhw nath hynna de. Ti'n meddwl mae'n neud sens pan ti'n meddwl am peth fel la. So, actually, gawn ni anghofio am hyn. Gawn ni anghofio amdano fo gyd, so... Na ni, oedd e'n neis gweld chdi, ond dwi'n meddwl da ni angen mynd â'r peth yn bellach. Gwrandwch, o weld ych ymateb chi i'r sefyllfa yma heddiw, sgyn i'n dewis ond cau'r deli. Cau y deli? Cau deli fi? Deli yma? Deli Derfel? Ti isio cau deli fi? Dwi'n ma'n ffocin meddwl, ti'n mynd dod i fama cau deli fi? No chance, mam dita fi. Well chi fynd o'n dwi'n meddwl. Mynd? Pa ydy ti fynd i'n unta? Ti'n ma'n ffocin mynd i'n unta? Ei, chys i fynd! Derfel? Derfel! Go on, jailers, dwi'n cael mor i parc Pennod. Terwyr! Yn dilyn y dewis i gau y deli lawr, mae Derfel wedi gwneud y penderfyniad ei bod am symud i Lundain er mwyn ffocysu ar ei yrfa fel cantor proffesiynol. Mewn datganiad swyddogol ar ei Facebook dywedodd, dyma ydych chi yn cael y haters fucking iffar. Oeddech chi ddim yn sylwi faint o lwcus oeddech chi i gael fi. Daw eto hael ar fy mryn. One, fuck off. Ei, chdi di Derfel, mate? Da chi wedi gweld un o'n fideos i do? Na do, just parsal sgen i chdi. Na ni. Da chi gael llun efo hwnna? Ie, well fi gael. Gret, diolch wrth ti. Ydych chi'n arall? Na, mae'n iawn, un y ddigon. Diolch ti. Diolch i chi. Derfel! Derfel! Bloody prick bach di cleifi mewn tipig am... Sheila?